ngusomandla anibukela ivele njani sathuthuka yelapha iyo lendlovu yemhlaba ikhonye kwanyakatha umhlaba kwanyakatha umhlaba kwavele kwanyakatha khonye kwanyakatha umhlaba kwavele kwanyakatha khonye akhweshele emuva kuyobonakala nalaba mhlangabezako bazokhona kuphuma ngidza tipoko lapha khonyindlo batshalwa bogesi khonyindlo bakhalemane bantu ngitshelwe intuthuko ngitshelwe kubeyele ikhonye kwanyakatha umhlaba usaba
ngiyototi inkomo anginayo nembuti ngiyawungena kanjani le kangwane Wasa. maye ngiyesaba yelaba bena ngabe ngazule emahlathini athola izama lekhe Washa. ngiyawulobola kanjani ngemfene lapha Awunguni. nake uvusela kangwane nake uvusele makhosi live nendlami yami yemagonso indlami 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 yami imbali ayigidze emkhunjini
banobola kanjani